स्वागत आहे भावांनो आजच्या एका नव्या व्हिडिओमध्ये. तर मी आज अजून एक नवीन युप्ले टेम्पलेट आणलं आहे. ते तुम्ही स्क्रीनवर ते बघू शकता. असं हे आपलं युप्ले टेम्पलेट आहे. तर ते मी कसं एडिट केलं आहे आणि कसं बनवलेलं आहे तर ते मी व्हिडिओमध्ये सांगणार आहे. तर व्हिडिओ शेवटपर्यंत बघा, न स्किप करता बघा, तेव्हाच तुम्हाला कळेल हा व्हिडिओ कसा एडिट केला आहे. तर या सर्व लिंक मी डिस्क्रिप्शनमध्ये टाकितल्या आहे, तिथून तुम्ही डाउनलोड करून घ्या. आणि या व्हिडिओमध्ये पासवर्ड आहे, या लिंकमध्ये मी तो व्हिडिओमध्ये सांगणार आहे. तर व्हिडिओ शेवटपर्यंत बघा आणि व्हिडिओ आवडला तर आमच्या चॅनलला जरूर सबस्क्राईब करा. तर चला व्हिडिओ चालू करूया. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Counting like the 40 clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything.